diepe excuses aan de bevolking van Indonesië. Kemudian pada 10 Maret 2020, Belanda juga mengutarakan permintaan maaf atas kekerasan selepas proklamasi melalui Raja Belanda Willem-Alexander. Permintaan maaf ini disampaikan Raja Willem di depan Presiden Joko Widodo saat melakukan kunjungan ke Indonesia. Tentu pernyataan permohonan maaf ini tidak sepenuhnya didukung oleh seluruh rakyat Belanda. Ada sebagian kecil masyarakat Belanda yang justru berpikir sebaliknya. Berpikir bahwa seharusnya Indonesia lah yang harus minta maaf kepada Belanda atas kekerasan yang dilakukan oleh para pejuang Indonesia pada masa itu. Laten onze kinderen blijven. Dat is wat ik betoog. Niemand heeft wat tegen de LHBTI-gemeenschap. Ik heb er ook helemaal niets tegen. En als mensen... Ik mag nog wel een antwoord. Misschien dat het antwoord moment. U kunt toch wel de beleefdheid hebben om een antwoord op mij. Wat staat u dan de arm op met uw armen te zwaaien? Eerst geeft u mij een sneer en nu zit iemand te mommelen. Ik stel een normale vraag. Ik formuleer het netjes en beleefd. En ik wil er een antwoord op hebben. Ja, ik wil weer een beetje zenuwachtig staan. Pernyataan Perdana Menteri dan Raja Belanda itu juga ditentang oleh veteran Kenil, Koninklijk Nederlands Indische Leger, yaitu tentara Belanda yang dari orang-orang Indonesia. Mijn koning, die zich verontschuldigt voor de daden van ons die wij daar gepleegd hebben, terwijl de daden van de Indonesiërs nog veel erger waren. Wij hebben de rode-blauwe vlag in de Nederlandse Indië hebben weer verdedigd. Ik heb alles verloren wat ik lief heb. Godverdomme. We zijn vechters die voor jou opgekomen zijn in het koloniaal Nederlands-Indië. Om alleen maar datgene terug te brengen wat jij graag wil. En is dit de dank dat de koning als een kleine jongen excuses aanbiedt? Dat is een steek in de rug voor onze Indische Nederlanders en Molukkers. Want die hebben op een gegeven moment alles gedaan. De Indonesië is helemaal niet bezig met die oorlog. Hij zegt, singwis, jowis. Dat betekent, wat geweest is geweest. En wat doet de Nederlanders? Die gaan op een gegeven moment de beerput opentrekken. Hoe kan jij nou een oorlog evalueren als je niet zelf met jouw verdomde poten in de moeder hebt gestaan zoals wij? Ja, en ik overweeg de koninklijke onderscheiding terug te geven. Want dan voel ik me op een gegeven moment onwaardig om het te dragen. Met eer heb ik gedragen, maar flikker het weg. Dan heb ik niks aan, geen tunnel meer. Het spijt me dat ik zo ben uitgevallen. Jadi dia merasa nggak pantas kalau Raja Belanda yang minta maaf. Harusnya orang Indonesia juga minta maaf. Jij hebt vele Indië-veteranen gesproken, misschien ook vandaag, na de excuses van de koning. Wat is jouw idee eigenlijk bij de excuses van de koning? Hoe heb jij daarnaar geluisterd? Ja, wat mij opviel is dat hij excuses aanbiedt voor de geweldsontsporingen. Dat is iets anders dan dat hij zegt, we hadden nooit naar Indië moeten gaan. Ya, jadi dia sebetulnya setuju, orang ini setuju dengan permohonan maaf, tapi permohonan maafnya itu atas kekerasan. Atas kekerasan, bukan permohonan maaf bahwa kita pernah menjajah Indonesia. Jadi menurut pemahaman mereka ini bahwa Raja Belanda minta maaf kepada Indonesia karena pernah menjajah Indonesia. Nah, bagi mereka menjajah Indonesia itu bukan suatu hal yang perlu untuk minta maaf, tetapi melakukan kekerasan di Indonesia itulah yang harus minta maaf. Nah, jadi di sini banyak sekali point of view. Ik heb het idee dat hij excuses aanbiedt voor de echte ontsporingen, voor de oorlogsmisdrijven, maar niet voor die dekolonisatieoorlog. Ini dari ex-tentara Belanda, yang bukan dari Knil. Bent. Hoe kijk je... Die zich liet uitzenden. Want ik heb groot respect voor de 2600 dienstplichtigen die hebben geweigerd om naar Indonesië te gaan. Ya, jadi dia mengatakan dia punya respect sekali terhadap sekitar 2.600 orang-orang yang wajib militer yang menolak
untuk diberangkatkan ke Indonesia pada waktu itu. Dan dia merasa dia tidak bisa apa-apa. Dia karena ada wajib militer dia berangkat ke Indonesia. Dia merasa dia juga korban karena dia melakukan atas perintah negara gitu. Waarom bent u wel gegaan? Ja, Jong, je bent slapheid, Hoe oud was u? 20. Dan weet je het ook toch niet. Nee, je wist er niet Dus mee ik- terecht Ik vind het heel terecht hoor, dat je dat zegt. Dat heel veel jongens inderdaad niet wisten waar ze heen gingen. En die pijn, die je natuurlijk vandaag ook wel op internet ziet... ook van de nabestaanden van deze mensen, die is heel reëel. Ya, jadi Mei Lee Foss ini adalah seorang keturunan Indonesia juga yang juga anggota dari Partai PVDA. Nah, dia juga mendukung permohonan maaf pemerintah Belanda atas kekerasan yang terjadi di Indonesia. Dan saya kira veteran yang tadi juga mendukung permohonan maaf tersebut. Namun dia merasa tidak melakukan kesalahan. Toh ternyata pemerintah Belanda sudah resmi menyatakan permintaan maaf dan perdebatan soal minta maaf ini layak atau tidak tampaknya sudah selesai dan pemerintah Belanda juga tidak menarik pernyataan permintaan maaf tersebut. Namun kemarin ada lagi perdebatan mengenai usulan agar korban yang tewas pada masa peperangan di Indonesia juga ikut diperingati pada setiap tanggal 4 dan 5 Mei di Belanda. Sebagaimana yang saya ketahui bahwa setiap tanggal 4 dan 5 Mei di Belanda itu diadakan upacara peringatan terhadap korban-korban Perang Dunia Kedua. Hal tersebut ternyata juga diprotes oleh Federasi Indische Nederlanders, jadi Federasi orang-orang Indonesia Belanda. Ya, ini tadi orang-orang keturunan Kenil. Nah, Wat ik probeer te zeggen is eigenlijk dat wat u zegt, begrijp ik helemaal. En ik denk ook dat er heel veel voor valt te zeggen. Hè, om niet alleen de Europese slachtoffers van de Tweede Wereldoorlog te denken, maar ook de slachtoffers, zeker in Azië, die daarna nog vielen. Maar het is iets anders om dan vervolgens de slachtoffers die aan de tegenstander. Hè, dus de mensen. Mag ik nu nogmaals, dit is de derde keer dat ik het zeg, meneer Lensen. Ik spreek niet over tegenstanders, ik spreek over slachtoffers. Ja, natuurlijk, maar ya, jadi si reporter ini menanyakan apakah layak korban dari pihak lawan juga diperingati pada hari itu. Beliau menyatakan ini tidak dalam kaitan memperingati pihak mana atau pihak mana, tapi memperingati semua korban perang pada masa itu. Wat slachtoffers zeggen, betrokkenen, slachtoffers nabestaanden, zeggen ja, we gaan nu Indonesiërs herdenken. Mensen die op ons hebben geschoten. Zometeen gaan we, even af te maken. Zometeen gaan we ook nog Japanners of Duitsers herdenken. Dat is een discussie die wat mij betreft gevoerd moet worden. Want linksom of rechtsom, u spreekt over tegenstanders, u spreekt over vijanden. Ik spreek daar niet over, ik spreek over slachtoffers. Ya, jadi Pak Rocky Tuhuteru dari Stichting Pelita atau Yayasan Pelita, ini dia tetap berpendirian bahwa peringatan tersebut hanya ditujukan kepada korban perang dari pihak manapun, tidak ditujukan kepada pihak tertentu. Tetapi si penanya yang dari Federasi Indische Nederlanders itu berusaha meyakinkan bahwa apakah layak memperingati korban dari pihak lawan. Dan juga termasuk ibu ini juga berpendapat yang sama dengan Pak Rocky. Aan de kant van de toenmalige vijand hebben gevochten kunt herdenken. Waarom moet het op 4 mei? Omdat 4 mei de nationale herdenking is. En we dan dus juist de Tweede Wereldoorlog, de lange Tweede Wereldoorlog herdenken. Dus doorgaand in de koloniale oorlog. En dan ook al die verschillende slachtoffergroepen een plek willen geven. En dat is niet een kwestie van dat we op één dag de Indische Nederlanders herdenken en op de andere dag de... Ya, jadi si penanya menanyakan kenapa harus diperingati pada tanggal 4 Mei. Itu ibu ini menjawab bahwa itu kan hari untuk memperingati semua korban perang. Jadi sekalian aja semua korban perang dimanapun termasuk di Asia,
di Indonesia maksudnya juga diperingati. Cukup di hari yang sama kita peringati sama bareng-bareng gitu maksudnya. Het grote verschil natuurlijk met de Indonesiërs is dat dat geen Nederlanders zijn. Nee, maar zij maakten wel deel uit van, ze namen deel aan de koloniale oorlog. Maar... Ya, si penanya mengarahkan bahwa kan nggak tepat juga kalau orang-orang Indonesia yang menjadi korban itu juga diperingati juga. Tetapi ibu ini menegaskan bahwa peringatan ini ditujukan untuk seluruh korban perang pada masa itu. We nu zeggen dat was een oorlog waarbij Nederland aan de verkeerde kant van de geschiedenis heeft. Ja, dat zo? Ik bedoel, is dat niet een vrij particulier standpunt? Ik bedoel, dit onderzoek zegt natuurlijk ook niet dat we aan de verkeerde kant van de geschiedenis hebben gestaan. Nee, dat is geen particulier standpunt. Dat is echt een standpunt wat nu ook door dit onderzoek gepresenteerd wordt. Omdat duidelijk gemaakt wordt, Nederland heeft destijds heel veel strijd geleverd om zeg maar, het vrijheidsstreven van Indonesiërs tegen te gaan. Ya, jadi ibu ini juga berpendapat bahwa pada masa itu Belanda telah melakukan kesalahan, yaitu menentang atau melakukan penentangan terhadap suatu bangsa yang ingin merdeka. Ini 30 Mei 2022, pemerintah Belanda telah resmi menjadikan tanggal 4 dan 5 Mei juga peringatan terhadap korban, selain daripada peringatan korban Nazi pada tanggal 4 dan 5 Mei, tetapi juga memperingati korban peperangan di Indonesia ya, dari semua pihak, termasuk korban dari pihak Indonesia. Oke, demikian yang bisa saya sampaikan saat ini. Wabillahi taufiq wal hidayah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.